Tshitshitua. Tepishka. Inut. Nastatma. Ai nakonoputen usimitini pehnakotini tekuasitapu patshi nipiakan mush tekuatilitsa pata tekan. Eku nituipeni pui nutawi nattama nila mana nikuansata. Nikuawi tutumupumi ailu pishuk nikuani nikati. Eku matshi itatita untuni tsiphu nikuani ku itatia. Eku tsikumutani. Eku te wapamehkanutukun. Misekun te katakuni. Eku nikwe kutayan te nishini he nikutani nikuan, neu tapui. Neu te nikutan pesi huphu nikuan. Tsima nikuahat pahun te lensa tsitsi ailu ntuapitamili lu nikuan nikwe. Eku ni tekuasitsa iflim nasaputsi nipitaya tsuan pushu kutatuapu. Papei kui tepeni. Mehuetsawi mishkweni nutawi te shtuepeni ekupitalini tsitsiphuhakiye nikati. Aputsi thulat nasniam kani metal. Eku ne pehnakon, eku ha pehnoni peimiana, nantam pui nilan tahachina. Amau milsat nutawi matetsi tutak nilan tutena. Machem nastan wi tsitsipal niwi likalan tuteta mate maltakahatsitsi emluahat. Ntuapmana watnak nisan tuna ntuapmana matetsitsi wahetaka ko piuhikin. Mishnakutana. Wehma eku te hehekan ke man pasnupeni ne katakawa peikum nastan man ipe mistataka wehet pui. Ntsihwila pui ihnakuni apu. Papeikutsihukuni ihnakuni pesh mihutsipaltsihuk. Eku pehnoni peimia mukoyat nikuansana, aputsi nipitsa tuapush. Eku tansipa tutenanu yu, nutawi mashtel we nastholani nasapu nimeyat. Wehma tsilanu iliwiuksa ni weshkete eku ni mishku mistiakuatelmani, wehma teutni lu yakuatelmata. Mishku nusimitetanut, kima wehi huapush pitana apuhe tutua. Eku hanutami yehun te yehupna, ken tutua ti nimistukuman nusimitete, tapu ila ku tutua hahuti. Muna ku fitia ti nse he ku tuanisa kuawe. Kima ni he ai, hastakunupeni he ka papiliwe ku te he ni, ai, legirlan, hastakunupeni he. Muk natana milishtati sakutukwe pitima mizo pisatukwe ntastatan niahapeya. Kachini peimio. Eku ni nutawi tansipa tutenanu yu ka tukutsekwan, tsimichi kumese taphati. Tukun pui tepatitsewi nikwe. Ailu tutu ailu. Eku humnisa tepateu, human tepateu nika, mawaman tepateu nika, pahatuaman. Kasnuine nu, winipekumisam nakunelena tachiman. Tachimal huplu, nikatute yu nutawi. Kene yu, ha yu tsakatisu. Eku pa mukwe tukuta yu tsachi. Ihmichiu tansipa tutenanu mapu malipal yu. Eku mantoni nikwe, eku ni taphani peimiana. Astamalunto nikwe. Sateta unta. Tsiphu nikuanu te ka ikutainto. Maki tsa nikuatase mistahi hina tsalo ka ikutain ha. Kunu mishkuhuni. Mukun aihna kuni kun kaulapal. Ntem tepal. Kantulewe ti nikatani. Nuitsa ukuna. Tsihuk. Ne we matui nikutle pune hetakupana hupitete ne ta tsimiaki makulohuni. Eku nikwe sateat. Muteyat nime mehkno ajika mislashtahu kun. Eku nikumusikumunakuni nanu tsa nikuanuni, unikwa. Bu mutele kwen pashu. Nzimani ne nikuanuni istam nikantuapitento. Eku munimata ajika ahlakuni uni ne, nipanupna te tateat. Eku apu tsu mishkwan. Eku ahlakuni una ne nikuan. Umema piahkitsia, wenu wapush ka mu, nimiho mahuzu, wemu te mahuzu. Ni wapush. Tia te wan tia botak nikwe. Nikwe indo wapush ni na nikuata. Pe-tahanten-niko mestamaleltu. Ewan iu utakusasik atukun sa-atsi mici-ukiu. Shaka pa utan-tse tsi-ashtu-uwemutu iu nte-tsi-ki-ukutanu-ta pe-si-ukutkuet iu. Ewan ukue tsi-uian. Ewan nte ohi-pis nte atukun ume. Apanau ne ukuana ne nia pe-mekate nakus ne nte. Ai ne katnu-apetsheti nikatani-ipin ne. Ne tamus mestui ne iku-mipiliu. Ukuana uhukuepilot ne nte. Ha muku matshamu. Ewan ukue pa-nuhue uhukuian keni ne tehe. Uwetsi piliu ka ikuhiti ileliu. Ekma uweketa nuitsi-puatan ne ileliu. Ewan ukue papasuku. Ekua nitapuhi tsi-nto niko-ia pa tsi kushi-nto. Ewan ukue tsi-nipikon-tse piliu kutluehuta uni mamitsetuehui ne ileliu nikatanilu pe-pulen. Ewan ukue tapua ima iu ne niko-ia tsi ka-mestamali mitshinanu ia putsele ui ne nutaitselu na-pi-tike-maha iu. Ha uilu uhuepanelu iu tatsimen. Pukuehakan nte nikapasna ui teu ne nutainelu luhupen. Ewan ukue tsi nuautatsimin-pan-tse mestakuet nte mestakusan. Ekua tsi ele ukuhitikon-tse nipilemen. Tsi ha pahunatanut iu niko-ia ukue pahuanitset nte tukutu. Nelue pe-mestamalueltak ne niko-ia. Tapua ne tsi-piatakahu ukue inian. Eku tsi-nahuamitna katipelmiati teu tsi ilu tsi-ipe-malimitsiat me kaitelmat ha iu mu nikamuanan iu. Ewan ukue muku ka-iamukuletu sihi. Pe-mestamalueltak nelu tsi-malimitsiat ne. Uwehma uweket mestimiapen uweket ilu tsa. Melipalto, ke metsipalto imiulu iapen. Ewan ukue tsi-uian. Ewan ukue takuehniat nitnan. Mitsem nipetanan iu ha nte tepu niko-ia uluitamen. Mitsem nipetanan iu, ewan ukue pi-tikianat ha ukutnat nutai uapush. Ewan ukue kutat nte pe-si-katsaptehi. Ewan tapua ima iu tsi ka-malimitshinanu pi-tanapuh nikatutu ui teu. Ma nikanutamukon-tse piliu niu iu. Ne nutamukuanu-tse uweket pa ui mestuistehipen ne ileliu. Ewan tsi ha puitsipu. Ewan nimesta-iahupna. Ewan niko-ia likila tutamupen pe name tepihat ni-paimiana. Uetakusat name hehekan nitukuti tukunhipen taupi. Shens taupi nitukuti hehekan tatapi. Ewan ne pe-stakuet nanun-nto. Apu ilu ka nte kakusehi iu lepos ne upistukiat nte ma nikasneti ne lepos. Ewan iu tsi kuitamu kutuastipin iu, name kutuastipin nte kulisa ilu hahikinipu-muastenmanak. Kakanuahuet uweket ihnakunupen ne kua pawen nutsimi-uastenmanakuen nte nikatetan. Ewan ne muhu tsatsakatet ne ukun tsi-apitatapakati isihu. Ewan iapun tuntunakutelma. Ewan name eimiaiat iapitatapakati. Ewan nutam ne misnakamuan nutawinan ne kamunanut ne. Ewan ukue nikamunanukon nutam aketatat ne nikamunise. Ni-paimiana nikamun, nikamunan uwemuet pe-ikutapi tanikupen ne imituahiat sha te nikamunanut nutam nikamun. Mastel ne nikamunanut ewan ne tsi-nahuamitna ni nikateu nikamun. Ewan ne nikamunanu. Ewan tsi ulistia tukunupen keni mitsuana. Apu nte muhe tsi ka-mitsanu likila ukun tutani-pa ui nilan mustatat nimitsata. Ewan te uelistaiat pa-pistukusipu ileluet ne mistukusapu nitna. Keni tekuatsit ne ekua pehnua ni-paimiana luhuamsamuteu niko-ia muaushtapu. Ewan ne lepakake katsekamutat nte uahakan nutam tsi ne malunakuta ne tsi-kanakuta. Ewan ukue mitsiat. Ewan tsi Apuilu takuatuila tamikhaatu, napuan-tau tamikhaatinan utsesia. Patahutse-metinan pasnakinipan tamikhaatinan. Ewan iwini paimianan-tsa eluan nutayuetinan taikuhaki emalihil. Ewan-te eluan-te wapaspatsuyan nishtakanun-te eimatuahnanu. Eku-te ilakaniuyan ukuni etamihuan ehuhiskinan wama. Ewan-te ilakani metapanulwini ukopuskuitatuanilu kastaman-tsa kipaikuanikutaka kakufatilu-te ewan-tu etutamukenilakala epasan-tsetuhakia kopuasin uku enatsimilaninilu elu uhaki tsetsitakuet. Eku etamihuan ehuhisnanipaman. Ewan-te elu tipan mina chechepos. Mina timianuanime peistutpin papuh. Ewan-te imianuat mina. Eku iapata amuak apui nutamuilni nakamunanu wawini peikuni mumis nakamun peikuni utawinan ma nishpu nakamunise. Ewan-te me katsiapatachi kue mitsiat pe iapatachi katni tukutni mitsam tsetsi mitsiat ewan-te matsiat. Ewan yu tsimistamalapalanu peikun yu-ni nutayinasa. Tsuapmukunu katapelaki yu melimitsiat nanani pasukhayu tukue katsisuana tse mihuthayu. Ewan-te ihnakunupani patahmani meluni utsemetinani ukuni kuenelitamatsuan niashtuhulanitni nutayintehinilu. Ewan-te nipaimianan katsiapatachi katsa. Ewan pumtetau manani nutamnihin nutin tamatatatananihi. Ntatamutanan mehkanuni nukayu phunukuan pamutsami tutumumi ntatamutanan mehkanus paitelu. Pumutanuni tsetsi uta shuapatantsi utakusat. Wetakusat wilsa ukuni kialusiat. Kemaka nukuetapatana. Enutayu elukuni wetamuat ewikani hukanapaya. Maka nukayui kamukuakumalakue manna melu patah wetakusat hukanapanu. Kenutayu peikun mannanun papeni yapahimni nanan tamuikufatanipani hutopui tukunupani keni peikuni kamukuakuman. Ewan-te psih ewan-te ehukanapanu-te ewan-te mennanutni aya psih. Yamakatani nipaimiana tsa paiteltaku. Ewan kalusana ewan yu nutai nukutamut ewikan yu-ni elu wetakusat katsimitsianutnatsi. Katsimiaya iapata imatuahnanip natama imatuahnanip mehukumatakusuk. Imatuahnanip nutsamatetanuttat peikuni kani manashtana. Tahanantsi ewan natama wetakusat imatuahnanip peikun. Ewan kue ewan-tsa utamuan nutayu utamut ewikan. Nanimana nukai nanihehamuna. Niamani namistamuatetan mani peikun ataka wetatau tanunta ni nipaimiana. Ewan-te ihnakunupani mema utsemetinan elukuni elu katsi nipaimian elu etate niashtuhulanit utamihutulanu. Maleka apu tukumu tuku natamte tutanimku tukuni upitsanso. Eku teheni elu eta ma hats kulihipani elu utamihum maleka hika nashtuhulanu. Ni upapalni mishku tehi ufahuni kue tukulli tsetsi pekutuat. Kue kutuenikutuatni elu utamihumni nu. Umelumatsawitni nutai. Elukuni tiapasihuat mush. Niamtanteni atsatetseni. Ekue nipiatni elu muhni nutai ewan pashe muha muhisa wih kanihipunehi. Ewan mutsan tsimistakuanetsi kue lakuniwa. Ewan yu tsakatukume tsisatekuapatsi. Tsatsika ewini mishkusa nutamihum yu-te ufahun. Te nakapahuite ni nutai ni elu mihu. Patahmani utsemetinan matsiat mishkue mutsat. Ni kapakayempalakala mishkue nutai utsemetinan. Kenamiutse-mitnamish-tapmanuepiniku-ayiapat ni tepatiw, Mistahuman tepatiw. Ewan ni shuminissat manse ka-apahatuapaman. Tewina atam tepanse. Maka elu ni etutuat ni eli kauhua. Laputi ni nika-atepini elu niku. Ni laputi nuhuanu ni nista tipinipa ni sikusse. Wekha ka-ihnakutana piniusikusse pateshtapi. Ni Tenderflake pateshtapi ihnakunu mekute etutuat niku laputi. Human telakanu. Uhuaku ni eli kautu tsipa itelahuni. Uhuanu, ki misamuteutatsiya elu. Itifakhuni misamuteutata elu. Katsisuakan laputi. Ki nisakut katsisuani itifakhu. Tutuni mananikun ki pihakhiu mihut. Aku ni melimitsiat ni utsemitna. Aku ma nami tsetshepohat. Nami napanupawi nami tsetshepohat. Mistuipa tehuninanipinu. Uhahan papaumutanipimu wekhat nista tipin. Ewan tsepasakanu. Aku ni weliat ki nilani. Tutenan te nutsamit niamutewinipekute tuta. Aku ni weliat ni tephat. Ni utsemitna. Aku nte huamutukahalinu ta ewan tsepasase. Ewan niku mamihut nitukunan tsi tatstenamat ni pasakan kanatuanakan. Ewan niku tama tatua pasase. Ekhmatse umaluyu tsen enakhmakan tsamtu etsestoptanu khatsihu. Maka ewan tsi tsetlinut nu tamu me etsi moihut me piasakanut yu nu mukunte yaita tilu kasnu ilu siyu. Ke nutsamit katatyu. Ewan ni unatam tutumupan. Ewan niku ekhu ka-apuhukatatiat ni tutakanu. Ekhu ka ni piasakanu. Wemuti patetatu pasakanitse. Ekhma ute pesami. Tsetsituaihut yu. Ewan patseat. Ewan imituahnanut wekhat ewan tutani. Ewan imituahnanut ewan pesnakaman nutai. Ni benediction kinanu tsi tsipiatakahiu. Tsipiatakahatlu wetseliut nte wen nte kauthuemit we. Ewan niku tsipiatakahnanut, ewan patahutsemitnanipan wekhat. Epuhukatatiat, katsi nami psihi imiayat, imiat nutai. Ewan epuhukatatiat. Ewan pahma nami pesun tatapanani mistuipat peikanun nitan niamutewinipekut katutani wekhat ni utipin hapaumutanipimu wilu tewinipekut. Ewan niku wapat nami tsetsepose ewan imituahnanut pawi ni tsetsue. Mestimianut yapat. Ewan hah nami tsekatapatatsihikase ewan nami matsanu. Yapat wetakusat ewan ni tewaikan wetamuakan. Maka nikalutsana yapat niku wetapatana katsiapatatsihikat. Ke mananikut nutai atlutsepan man. Tatlukakutan man. Ke matapasamuipan man wekhat ki wilu kayaita kaihuapatate wasiut nte nutsamit tetatu. Elu ni elu man tapasamustakutan man kayatlutseta. Apusu mamuteltakan ni. Mistia yatsinanipin tseminastakan piapaliku. Ntapuan mesihuyan apu kasnu wenekun nte manahuat kata. Mista kasnu tsuwaluen tsi ayatsinanimi apu tukutawitsuapamuk. Nantam mahanim tsuwatse tutanse ni pemsta. Nami tseminastan wetsa tsipaliku mihut. Peikuitetanu. Mete. Ewan utepaliku ushkwi. Apu maku tukut nitsi tsekuan ni kasnu yehusteun nitsi tsekuan tsa. Ekwekhat milapakun tse mohukunanto tse pahahenman tse yehustanku. Ma tse yehustakan nami man peikunastan nami kamistatakat ni kinanua. Tukunupini man peikunastan, ewan ni mestatakat lutnetewni. Apu tsi apu ayatsinanu. Ekute ni pehna, ekune ni pai-mi-ana nanikonitamukihi-pesnupani. Peikuminastan niifash. Nelutne tetsa nitehe uluitamat mutei. Tsa mitelani putatamani tiat mahut niami enitsapal nitetsekuan etelamani putatsei. Tsa peteni shewitni ekune ha tselawitni elutne te putaku tsi tsi milekastaini uluitamat. Ni kushtakun tsi tsi weni shikitsata. E tsi tuffitsatu e ki-naniku nitehi utastamukutmi. Ekune tukuni pitakami. Muku isihuani initaku nitehi tshukut makuti poinitsa. Eka tatueta. Tsi tsi ka-lumisitakat. Ekoi tsi tahkitsi tsi ha tutani piuhkikinikastanua. Ke patakatatu mehutsa witsi ututamatakani tsi wa-nimisitasti makutini. Ekune ih-nakunupani nitehi nutsimat ete. Kiute peikuni winipekut mitsetuti nitatati winipekut napai-mi-anutiki. Kente kaitahanut pate La Vraie Vie nitatatini, kente kanikutanut nitatatani ke peikuni pai-mi-ana. Ehuhahihi wasiwiani. Ewa mitsetu nitatati nutsimat nipai-mi-ana. Kente peikuni mitsetu nitatati winipekut nipai-mi-ana. Katsi witsiat. Ne katsi nite La Vraie Vie wetatiatsa, elukune uiapani nutai mitsuapalu nitehi ne tsiah mitsuapan nite kaipiash mitakunup. Ekute nanitam nitatatani wente nipai-mi-ana. Ekumani peikuni itelelakunupani. Ekuni tsi sa mashtit itelelakuni. Ni mashtayatsinanup peikuni, ekuni ia itinanimite nutsimat tsi mashtayatsin muku apuan atakutni wi tawitsuapu muku nanitam tsi mehen tsi wa tsi wi eyihushtaina pai-mi-au. Pehnakutni pai-mi-ana. Ekute nitsi hume kahakate taikutsa. Ekune muku nitsi paminahikaniko tawitsuap. Hahi ekune heliwiani keni wi. Tawitsuap, le cadeau. Ekuehitsa utsematnani muku pasnakanipani. Ute wile nil wile hetsitamani. Wetsematnanut mani nimilukuti le cadeau. Ekune matatsa kikutan takuti mani ami. Stan te kuta. Apu ehuilutat mistak. Nete ushkat nuapmati mistak wete etutuani ekune nete La Vraie Vie kataya. Ekune ushkat nuapmati ekune kue nanitam mistahapelitaman. Ekman tsi nimistahapelitani, ewewetnamani puntahuapal. Nimiluateni nene tutamani nanitam takuni tsi wa netuta. Mistamitsin tsi wa tsi pai-tatsamustatnau muku ne lukautni mistakastukiani ekune nani katapatsamustatukutni. Ne ekuni ne hayu tsi mutsita kaitata. Muku eka mutsita kue mahama tsi wa nite tsi ute. Ih we mafateltakutni nanitam we mahamu tsi walu. Imiunite tsi wiluan kaihuapatakitsa. Ekuni tsi hapuni ih-nanituapatakani. Nana we mafateltakutni tsi hikutsa nil wi taphut nitehi fatelitani. Nitehi te tsi emitsanut. Kente wewetnakani tsi tsi miluat. Kene peikuni le cadeau. Ekuni keni le heliwiani tsi ha ne heliwinanu. Muku ni iapat imiuni wini nimististani iapat tsi kahaka. Nana nikanisni lu. Kaihetshkutu, kaihuapatelitau ne lu. Nite winipekut etanut, kente peikuni nutsimat etau imiuni mistiapstani. Ekuni tsi imianuni muku. Lu nite nahape, nipahapateni tsi nite te tsi tamahatnani nanituapataniko. Apu isihuian apu imianu, kasnuen tapuetum tsemituetal. Muku apu ihuapamukutu tuasimuentsa. Biitsitwa tepishka.